Deletion of names of genuine citizens from voter lists by government machinery. Ilitum APHLC atum ke Sixth Schedule ateng pen keche atum amen ingthanji voter list pen pusi ningje-olo. Amat non kecheplang abang ke government a-machinery, mane government atum amatsi ilitum inglong arat atum amen lapen Khilonjia Ohomia atum lapen Adivasi atum amen voter list pen kangthansi keklemthu. Chuhet election arnisi het election April 26 arni klanglo. Laso alamsi nelitum pini DC aphan thanthuvoilo. DC ta ahok ason kacheplang do ke dolo pusi alangli ta pu lapen lason kapacheplang vervedetji aphan action ke-en nangji pusi nangpudun. Nelitum DC aphan kachoningri dam son pho akam klem nangji pulo. La voter list amen pen kethan delete pu kedo atum an amonit atum kedolang, thi ta thithelang, lapen kedo athai ta chelarlelang, seta alanglitum aphan delete, delete pu ke lake kangthan pulo. Amen kangthan pulo. Lasi la kangthan atum an amen pangrum nangji pulo. Lapen la kenangji akam klem nangji. Lapen ke la delete pu amen var-et ra hala amonit atum aphan ta ako pachinithu nangji, je nangtum amen ke non ke voter list along amen do pemelo pura pachinithu nangji pu, number 2. Number 3 abang ke la komatman a-BLO atumsi lake klem ma. Lason tribal atum amen kangthan akam komatman a-BLO atumsi klem ma, la amen pangrum ra latum aphan hasti pinangji pusi nelitum pudamlo. Lapen ke la delete, ordinary residence along kedobom atum aphan ke amen ta ako bithu-et nangji pulo, pen hala punishment pinangji pulo, lapen isi abang ke nelitum APHLC atum akam chot kalidet apot lake. Ilitum akaprek a-political party atum anta lake akam lo. Karbi lapen inglong arat atum amen an voter list along kedo akam ke, lapen ke polling station ta kedo remji aphan akam keklem ke lake kadokave a-party atum akam ta lo. Lapusi lapen la-an chot ta kali, political party chot ta kali, hala social organizations atum akam ta lo la. La amatsi nelitum DC aphan kipu ke social organizations lapen political organizations atum aphan an hang ra laso aphuthak meeting do nangji pu ta, awareness program lapen meeting do nangji pu ta nelitum choningri tekang. Lapen DC ta nangchekroidun lake klem nangji pusi alangli ta kipu. Lahelo pini ke jasemet ke athema nelitum laso alam si batai batai talk show along ta kaningje nangkok atheke delete pu ta alam kaning kachinine pen amatsi ilitum ining ta thithedetlo. Ilitum rong keche atum amen ingthandetlote chithu chethat dokokpo pusi ilitum aphan aphrang pen ta nangkaperedun ba nangkapapheredun. Non abang ke itum amen ingthan-etlo, seta itum abang ke chithu chethat ta dothuthedetlo, aning itum abang ke ining ta thithedetlo, ining ta kangkedetlo. Kekangke athe aning kethithe athe ke itum kachinine apotlo. Delete pulote amen kangthanlo lake. Ako amen kangthan ipi apotlo, amen kangthan lake itum aphan la khei kacherai lapen longri kacherai labangso aron election ahut kachedang labangso a-election along itum aphan nangperemji aphansi lake itum amen ke ka-delete lo lake. Lalo number one. Number two ako dothulang, itum ron kachedan apinpo kape-ong-eji aphan itum amen ta voter list along nangthapipedet titilo. BLO atum pasiksak pikpik pu. Lasi la online system pulo, non ke online system ke kapejoi muchotji aphan pulo. Amat non ke la online system abang si sungthu muchotlo cheplang thu. Rong asor aphan ke lake isi anghor lo. Ardi muchot anghor si cheplang thudet. Laso alam ta nelitum DC along pudam lapen DC ta nangchekroidun. Lahelo non nelitum klemlo lapen ke ilitum APHLC atum abang ke lake PS tin pensi nelitum amen kehanglo, komat ma saka delete tang ma. Lapen la longlo te itum DC aphan parjudampo, la longthom a-DC aphan ta. West Karbi Anglong, dak Karbi, Diphu a-DC lapen ke Dima Hasao aphan ta itum parjudampo lake. Lahelo. Akero pilo sir, lapuson nangli kethan dak pen rat aphan pachini thek apot. Lapen adunthu dothulang. Polling station alam ta pini chethanpon. Lasi ongdung atum pulo polling station jongsi hang nangji pulo tangte voters do nangji pusi kipu. Lasi pini labangso alam tame DC akehai pi ta nangthandun pusi pu. Lasi lapen non jasemet Singhason a constituency arlo phli ne pho ne a polling station ke long-etlo pusi pu. Kethom ke long. Kethom ke non pine-etlo lapen non klemthubom lang pusi nangpachinidunpo, laso alam abang ko-an ahok sir? Lake ahoklo, 1992 aningkan la Kuki pen, 1992 kali, 2002 aningkan Kuki pen ron kedo ahut. Kipu ke Kuki aphan phlung nangji pulo. Amat a Kuki atum abang ke kat kedet hadak si dothu-et. A LP school ta do, a polling station ta dothu rep lang, halatum abang ke arong ta dothu rep lang. Karbi atum abang ke a LP school ta dak Siloni lapen Longnit an dak thoi ajo an vanpi laplo. A Karbi atum arong abang ta che-o-etlo ya atum abang ke. Karbi atum abang si kat thu rong. Cheplang thu. Amat polling station nerkep ke Singhason area pavedetlo. Karbi atum a polling station ta isi lo. Polling station ke nangkok athe non ahut ke dei. Nang ilitum longle apatta le hangji pusita, nang ko-an ajir keding ladak kedo pu alam nangpo, na alam nanglepo, nang arjupo. Anke kopilo nangtum dak kedo pu an ajir dinglo ante nangtum polling station ta doma pu ta nang arjupo. Anke ave pudunkoklo te lake, pute nangtum non het lang kedodam. Yo, ajir ding de lang nangtum pu alam nangdokokpo. Lo along ke polling station dodetik ke longle apatta longle pu ke toktik labang ke ahoklo. Seta hala akam keklemji ahut abang ke alam nanglerok titi. Polling station doma mema. Yo. Lasi non Singhason a area polling station kapave athai anke ako ponthu-etpo, nelitum APHLC atum keklem pen ajok longthom kebilo, hini abang ke aban apotsi ako ponthudetlo, hadak bidam thu oi phaklo, lapen isi abang ke Tarlong abang ke akimi si selamthudetlo. Non longpho dolang, hadak ke ponthu nanglang. Ajahak atum ke pon nangne pu matha himne seta neli kachiningri alanglitum nang pon nangne pu nangpudundedet ason te mesenji. Athema ilitum jongsi halaso area jongsi dodamde ke, keche atum tho ke dovek hadak ke. Lasi keche atum dolote hadak polling station ta dothuji, lapen LP school ta dothuji. Seta itum kedo apot ke nang LP school ta nangvanpi lap. Seta ison abang polling station dolo pulote LP school nangvekji pu kali. Jat avepin sitame election aphan ke hem, temporary ahem kimdet seta bang election department si klemdet pu lake. Lapot lake LP school ave apot non polling station hang nangne pu abang ke lake ningje nangne labang ke. Akero pilo sir, lapen dothulang non, isi abang ke lahenlo, non ko-an ahok ne, haladak Jirka Ingti arong along, nanglitum kachepaduk dam pen ajok, haladak tovar ta ave lapen polling station ta ave lapen latrine ahem ta ave pusi arjulong. Lasi pini laso aphuthak ta isi birta keme ason nanglaklo. DC akehaipi, mate Deputy Commissioner akehaipi tame labangso alam nangthandun pusi arjulong, lasi laso aphuthak ko-an ahoklo. Lata DC ta pini chehok-olo, ye Jirka Ingti arong ne mepik, adim ta mepik hangjang pusi alangli ta pulo. Alangli amethang mane damdelang, anu kaprek officer kedamdunsi nang report lo. Lapen hadak non ke DC nangthandun ke hadak LP school kebiji aphan ta bor-ipo, lapen ke kejun alak, PHE pen lata adon adon lang kapirepji aphan bor-ipo, klembompo. Non meeting along alangli ningje-etlo pusi pu. Lapen ke PHE lo, lapen ke hadak electricity ta kebiji aphan bor-ipo, lapen medical jat ta kebiji aphan bor-ipo pusi alam pini nangpaklangdun. Lahelo bodi, medical laheihui helo. Lapen alam, hala, pi barso ke oh, lapen haladak prapjin pen paikhana edon ta government atum pipelang pu alam nangklang. Edon ta ko-an arong kethe rong thom pido, seta edon aphan ta government atum development akam asap ta klemklelang lapen paikhana ta pipelang. Lasi non paikhana ta kipirepji aphan, paikhana hemso ta kipirepji aphan, lake non DC pen action enpo pusi pini nangthandun, lam nangpaklangdun. Jirka Ingti arong aphan. Jirka Ingti arong pulote dak rong thom do dak. Lasi akero pilo, lake isi, lasi ilitum kaike tame cherok tok pen do nangji. Lasi non akai, mate non kai kimi along abangke, emethang lo journalist lo pateng lo. Haladak non abangke mobile facility ta do, ajat ason ta do, camera do, itum along video ta selam me apot, un-an pen kopipi si hadak kave ma lapen kopipi avarsai si kenangji ma, o abangke methang methang tame record dam pen ahok alam abang haladak paklang dak nangji pusi nelihin tame choningri po. Athema ongdung atum ke kele dam un-e atum ta do, media akehaipi atum tame. Lasi methang along jongsi phone pi pini do pulo tangte, la methang account pen ta chok, ba video selam pen, lapu komatne aphan ta pu che-share pon ta chok. Lalo pulo tangte ahok abirta abangke longpon ponpo. Akero pilo sir, laso aphuthak tame pini DC akehaipi tame alangli lamthe, mate ahok alam haladak arat Jirka Ingti arat atum aphan tame lapuson avarsai longponpo pusi lamthe pipon pusi nangliphan nangthanponpo. Lasi lake birta kemelo, athema non akai along ke ilitum ahok lo tema keduk saise, setame ilitum e-ok apran kachepamesenji aphan tame ilitum kedo kethak tame kachepangthir pon-e la kenangsot. Lasi barpi barso avarsai kave pen ajok non son arve kejang ahut ke siksak pikpik. Kedo kedam chitim pen ingphat pen. Lasi lahai abang jongsi longdun lok ba longdunpo pulo tangte lake isi birta kemelo pusi nelihin pen tame paklang pulo. Lapen non ilitum kepaphrangpik apirthe alongsi non dolo, lapen apot akhai tin atum tame kethek kachebai saiselo. Lapen apot ilitum Karbi, lapen kaprek ilitum tribal atum sitame kethek kere labangso achatai along kachepatedunji ba kachebaidunji abang akenangsot pusi nelihin ba neli pen tame chinipon. Lasi labangso ilitum toklang, mate pirthe amek pu ta pu, arleng kesar atum ke, lapen arleng kelok alam pen ta pulo. Le? Education is the only window to see the world. Lasi ilitum toklang le ave pulo tangte itum akangting lo. Toklang ke isi inghapso asong. Ilitum ingpuvak lo pulo tangte itum hong kopisi kedo ma, angtan kopisi kedo ma ilitum checharpon. Lason thakthaksi ilitum toklang ason ason ilitum agyan mate kethek pon dokok lo pulo tangte ilitum joike labangso pirthe along ilitum kedodunji aphan tame, kachobochedunji aphan tame. Lasi non neli nangliphan kachiningri ke lahenlo sir, ilitum Karbi Anglong non education mate la toklang la ilitum kepaphi pu pen ajok inglong ajo ba inglong thoi ajo sitame school kave pen ajok ilitum a-Karbi mate osomar atum kepaphi asonsi theklo. Lasi laso aputhak nangli thanpon tha sir. Education alam ke ketok kelangdet le education pu kali. Education pu along son thom do neli kachini. Formal education ke lake school college alongsi longlo. Lapen non formal education pu ta dolang, lapen informal education pu ta dolang. Non formal ke lake school dunde pin pen itum kacharli kelong. Education pulote lake educare pu Latin alam pen. Di educare mane to bring out, to foster, to bring out, kalanglo, to bring out and to take out and to foster pu lahelo education pu. Arlo kopima gyan kedotang, halaso gyan a quality ingtan van pen kapethe tu lahelo education pu. Te education ke thetan alam, education ke monit atum amahang kethek pen ha kithi arni anta education dolo. From cradle to the grave pusi pu. Cradle pu lake ja-e pulo, grave ke lake ha kithi kipip athai pulo. Lasi ja-e pen ha kipip arni an, thithetik an, thipodokdok anta education monit atum longthek lapen long-un pulo, kelong nangji do. Ante education pu ke la non itum Karbi atum angbong ta kachini nangji dolo, nelitum foreign adet kedo lapen ke Shillong lo kaporhe atum, Shillong ke Western a style pensi kedo apot jo monit atum. Ingthir-et at si kedo, chesapha pikpak, pe ri chingthang peme titi. Lapen kachingki kachethang ta a style pensi kedo titi. Anpen kenangji ateng si hadak keklem titi. Telephone kelo, for example, dei. Itum Karbi atum ke laso alam charli-o longledet lang, lasi telephone nanglopo, amat amen ta nangkethan thedetji, akur ta nangkethan thedetji, konat pensi telephone nanglo ma ta nangkethan thedetji. Amat ili dak kethakdun atum abang ke sungkrung titi. Kalang. Ko amen ase ke chinglit jotjat kedo mati di. Kalang, kalang. Ajo ahut pen ke amen arjulote amen ante amen chedatdat nangthan charji. Akur nangthan thedetji. Lapen konat pen ma pu abang ta nangkethan thedetji. For example, Longsing Terang pulote along kaprek kaprek ke Longsing Terang do-oji. Do-oji kalang. Dei. Bisar alam neli amat ta J.I. Kathar pulote, J.I. Kathar ke do-oji. Kalang. Batai isi ke police J.I. Kathar anut kaprek aphan phodam loklo ma alangliphan, alangli case si neliphan nangnep-iji pu batai isi lo. J.I. Kathar hala ta komat ne do. Harlong kiphur pu tang. J.I. Kathar. Amatsi nephan nangnep-iji pu SP. Lason jo la, apotsi neli J.I. Kathar IAS retired pu lake tok-iver ke ison ke lahelo. J.I. Kathar do-oji lang ngan de. Kalang. IAS abang pote avedetji, inutvetji non mati. Lasi non itum telephone kelo aling ta, imen lapen ikur abang e, lapen konat pen ma telephone nanglo labang e je chethan-et nangji. Kalang. Ajahak atum ke aning oilak titi, nangli men kopilo pu arjuthu are chethan-ikji ma, pu la ajahak atum nangthan thedet khangjang titi. Amat ili ke kaningje nangji alam abang ta ningje thu longledet titi, ningje nodak lo, pu ye ke plan. Lasi la amen kachethan the, lapen akur kachethan the ke kopine ding hangja. Lasi amen, emen ke jok aphan ta kapachini-etji aphansi ili emen ta kachi-irlo. Di. Ako api apo atum ta kemenei amen pusi ke-ir titi. Ante emen ke chetherak set na amen ke ili ave ke chethan ling ta. Chetherak iset amen ke ave. Lapusi emen abang ke la telephone pen kachingki ahut abang ke kecheng ke amatsi chethandet titi ne. Batai isi netum Meghalaya, halaso Meghalaya kalilang. Autonomous Hill State kelong cheng ahut. inut industry minister akimi lang alangli ta, SDD Nichols Roy, wala Nichols Roy asopo, SDD Nichols Roy, alangli industry minister, alangli ingdeng nelitum totprong lo, alangli telephone lo ha komatne aphan. Alangli kipucheng, SDD Nichols Roy ho, ne kipu, pu jo alangli pu. SDD Nichols Roy ne industry minister si ne kipu ho. Lapu jo, kipucheng le. Kelo ke hala ta, arleng kebi-o abang kaliji, hala kaje alangli kachingki abang ta. Seta ma ang chethandet dei, minister seta hedi chethandet. Lasi itum kacharli nangjilo lata isi education pusi neli matha. Karbi atum la charlivek nangji. Telephone ke pen kachingkilo pulo tangte kecheng pen amatsi. Ne men ne kur lapen ne konat pensi telephone nanglo ma labang chethandet titi ni. Anke neli chot kali jok ta lake joi te pu lake. Kachingki chethanji aphan. Kalang. Lalo, lasi, lapen men men monit atum aphan chiniphitpo. Oh, chiniphitpo. Nangli ba. Non ke ladak amen apor chethanthepo ladak si another asap sobak apor en apor enpo lapu ya. Nanglo. Batai isi abang en neli son, non ta than nangkok le hadi, amen nangkethan there. Amat pu-an karju mesen mesen karju le he. Nanglimen kopilo, ule neli the te, pute, nanglimen chethan-ikji ma ho, ule hadi, karju hadi. Nangli, nangse pangden thekthedet tihu, pu hadi. Amat ma nangkethan thedet kangjang. Amatsi neli pulo ba, pu nangli nangmen ta nangkethan hai he, nanglimen junopik ma, pu neli pu. La-ansi nangkethan, lapu ya. Lasi. Jok ta amen juno kave ke mati di ba, keme si chethan, keme amen si jok ta si pi ke ante. Lalo ison abang ke, lapen education non bisar alam non Karbi atum longle, lang avepik hangyang, lang roi anta krenglaplo. Atumi heta laso alam ningjelo. Non lang arvi abang ke jang-ulo, atumi pini anta. Teta laso along itum aphan apere do, administration atum nang apere do. Kalang. Pini DC ta nangningje do. Ingtan dam-o nangne pu. Kopilo ne, lightning mane, sining kangder, sining kabirla hadi. Cheter kipu pine do-o ta thek pu. Lasi lata, arve kejang aling kali itum lata chere, chere titi nangji monit atum apran dam-i-olo la cheter kipu pen ajok ta. Lapusi laso alam abang ta itum chere nangji pusi neli matha lapen itum rit keklem ke kaita ingchin si audio mati area along. Kalang. Anke hala cheter nangklo lote ingchin ke attract detji mati di. Ku sita nopak sita lapu ya lasi ingchin ke idung ke chibi beden non masilo arve jangpik rokom si hakon lote. Lata itum kachini nangji alam lo. Pusi neli matha. Lapen arve kejang ahut abang ke jasemet sandal abang chethon nangji. Athe hala longle abang ke arthin lo mati di. Lasi isi a protection do la sandal ke isi rubber binat bapot. Lahelo. Lapen mo pen education alam si abang lo, ahok lo formal informal dolo. Ladak, lasi pinangan atum abang ke kecharli ta dolo. Seta a-ot abang ta methuthe. Ajahak atum abang ke kecharli do-edet tahai. Seta a-ot adur me, mesen. Lapen det longri longpat aphan tame chinghon do. Lapen klem pon peme. Lapuson do. Lasi ladak nangli kephardamjipo, klardak pen kephar pemeji aphan nangli ahin pen, nangli views, mate nangli idea, mate non pirthe lang nang, ili jurisprudence, legal jurisprudence along ta do. Law must change with the changes of time. Aron tame apor kenangji dokoklo pulotangte aron ta lar nangkok, a situation pensi larpon nangkok. Lasi non ladak abang ke monit a character mate monit a nature abang ke aron le larthu phit sita amonit jongsi a-ot meme pulotangte la kachelardunji aphan kopine a chances do ma ba un-edetji laso kata. Na pini heta DC aphan itum lo kepi along ta tokdunlo laso alam. Dak, ketokdun ke, lason helo jo. La online pen voter list along amen kachetokdunji aphan application pinangji pu online pen. Online pen pu kenangji pu atheke hala BLO mane netum poisa chohangdet titi apot kapachohang longleji aphan. Amat non abangke, alo abangke mesenlo, amat rong aso atum abangke ba rong ba ilitum anta lo. Na amen kachethapdunji aphan ke sungthu muchotlo cheplangthu. Lasi dak pulole a character a-order dur heno dak atum amonit aphan ke aron pen ke, aron kelar pen ke peme un-e lagi. Anke aron peme un-e pulo tangte amonit si keme nangji, amonit keme nangji pulo te kopilo. Neli kamatha abangke, monit atum jongsi aron a-ot kachepemeji pulote, matha parsikjit pen, osomar ahut pen amatha do nangji, kamatha parsik nangji, lapen ke monit atum kedo longji la non pirthe ring a anchot kalilang, kopine dolang pu. Kalang. Laso alam ning do-et nangji arko. Karbi atum ta laso alam kopine dolang pu abang chinilo. Lasi kacharhi ahut ta ha sining ketoidun titi hedi do. Ha sining doi. Teta hala sining kopusonsi, ba kejut un-e achethe along, sining along kereng me adim kopusonsi akarjong ta kedodun longji ma, laso alam jongsi matha theklote monit atum hala chinine pin ajakong ili emek pen kethek longle, iri pen ke-ot longle ajakong aphan ili phereji. Pherepo, kaphere mane lata adung kedam haihepo, kaphere abang kali. Man mane, kipi pen. Aman kipi pen, hala nangkipu kopisi itum keklem nangkipu ma. Karbi atum ateng lote Hemphu, Hemphu kopisi itum aphan nangkipu ma. Halaso alam itum kroi nangpo, lapulo. Hemphu kopi mane pu. Hemphu kopi mane pu alam jongsi kroi nangji, lapen kekroiji aphan kaphere do pulo tangte, neli kamatha monit atum ke agyan abang long muchotpo, lapen a-character a-ot adur ta me-iji. Lasi hala laheihui menji, laheihui kapacheplangji pulote lake aron pen keklem un-e lake. Kalang. Aron pen ke la, aron pen kekok ke latum aphan peme un-e lake. Lake ining arlo pensi me nangji. Emethang pensi chelar pon nangpo. Emethang pensi. Kalang. Lapen kachelarji pulo tangte anke hala chinine pin ajakong aphan hedi. La aphan phere nangkokji. Ansi monit atum a-ot me thekji. Kalang. Neli kachinidam pen ketheklong ateng pulo tangte la sir, ongdung atum abangke non ilitum pirthe along dotik aphansi mathadam chot, ok aphan, flesh aphan, di, ok aphansi chemathadam chot sitame, ilitum ok thidet aphi aphan abang konatsi dampo ma, ba konatsi le ma, hala abang kamathadam le damvoidet, ba mathadamdedet ok. Ongdung atum. Pirthe along plang nangpo, phi nangpo, lapen ajat no tame, tangka kepangrum tame, me heno no illegal pen tame, corruption pen tame, bang aphan kithi pen tame, bang alongle kithi pen tame, lapuson kaheno keklem pen apot. Monit atum akai dotik ahut abangke chokpo he. Sitame mo pen nangli kipu ason ta akaprek a-step pulo tangte la dolang. Ilitum aphan kapinchong abang dolang. Pu labangso mo ilitum thidet aphi ilitum akarjong aphan abang ilitum mathadamvoidet. Lasi law along ta itum tok, kitab along ta toklo. A body will die one day, pu hedi, but a soul will remain forever. Ne? Itum moral science along ta itum porhi longlonglo, bihek atum. Ilitum ebang ok ke lake natural law lo, pule itum pudamde nang. Thivekpo lake, recho ta thipo, keplang ta thipo, me jangre kete kopati kido ta thipo. Pacho ta thipo. No one can escape from death, pu ta pulo. Ilitum English along ta itum charli along ma poetry kipi along ta. Lasi ilitum e-ot chelarji pulo tangte lahenlo, ilitum aphrangsi kachini nangji abangke mo itum karjong. Mesen nangji ilitum Arnam alongsi ledun nangji pulo tangte. Keklem mesen ako pu di. Labangso keklem ting lahenlo. Lasi abangphutin tame ilitum pirthe dotik ahut tame, arleng kethe atum tame, keplang-o atum tame, itum keduk det atum aphan langret langlai pen itum kam pen kedet nangji. Lahenlo itum charlidam nangji abangke. Lapen pini isi haladak DC nangpudun alam ta do. Akehai pi nangpudun alam lalo, lasi arpu kipi mo pen nangli online alam si vangthulo mane di. Online along pini DC akehai pi mata nangpudunlo. Ajahak atum ke non online saisi a-apps pu doji. Haladak si mobile pen, ber pen, hadak si ingpu nangji, lasi ongdung atum ke smartphone ke-ot thekthe atum ta dokok pusi nangpudunlo pini. Lapen lahai ke-ot thekthe pen ajok monit atum amen ka-enroll ji aphan ta kesung dokok. Ajahak atum kecharli kave atum aphan ta BLO kepek lapuson ta do pusi alangtum pen nangthanpon. Lahenlo lasi BLO atum aphan ilitum ahin pen kachiningri atum, chiningri atum kangtung ke lahenlo. Nanglitum aphan jongsi arpu nangpilo pulo tangte, nanglitum arpu abang cheklem pame. Kosonte ilitum ongdung, ilitum akeduk akesung pen chok alang pusi neli pen chini. Alangtum non ke teachers atum aphan si BLO ongdung atum aphan ke arpu kipipon pu. Lasi alangtum ahok lo, thanbang lo thanbang atum tame anghor mate arpu kedo. Sitame lahai do-o pen ajok, ba do-o pen apos ahut sitame alangtum apor chipi pen adon adon kedam pen amen ketok damji aphan. Non ke ongdung pini hata itum chethan lo di. Amen kechokche dopik. Itum ajahak along ke itum voter list along nang ane siya tani check dunlo. Amen tokchok akur avedet, ajahak ke amen avedet akur dochot. Lason ta nangcheplanglo. Lake pi apot pulo tangte la ajahak a BLO atum abang ke lake be keche a BLO atum abang latum abang si lason kapinchong ma pu ta neli isi kachinidam. Itum abang ke DC aphan lo pi abang ke tokdaklo. Latum tribal atum amen kapejumji aphan si keklem ajahak BLO atum. La ajahak BLO atum athik te Bongo Sena BLO ta do ta thek. Ilitum aphan nangpejum bompo. Election aron along itum aphan nangperempo, itum alongle lapen itum a political power, itum abostu an, itum ason an ke halatum cherai-etpo pu akam si latum keklem, lasi la voter list along amen kadelete varet ke lahelo pusi itum tok ta tokdundaklo pini ke. Kalang lapen ajahak atum batai batai application pidun ta amen thapthe ke pi apotlo lake. Lake theklor alam lo, lapusi rong asor atum anta BLO komat ma, lake alanglitum aphan chingki peme chethan peme titi nangji, latum aphan. Lapen komat si, komat area ason kethak doji. Polling station lata left right pu kethak doji, komat si BLO keklem ma. Laso information abang ke prapjin pen chini pulo tangte lake SDO, civil SDO along asai hem damlote nangthan-un-eji. Neli dam Bokajan, tang, Bokajan ya lapu la. Bokajan LAC pute hadak dam nangpo, non Diphu pen Howraghat LAC pute dak Diphu masi longpo. Lapen West Upper pulo tangte West Upper longpo. Hadak amen anta tokdun-eji. Chini latum. Neli humri damlo SDO office tame lasi. Lason non kevangjilang apor ahut abang ke ilitum armu tame itum Karbi lapen kaprek inglong arat atum ong-epik pen apotsi ilitum amen jongsi kethanlo pulote lake kasiksak lo. Lasi reset pensi do nangji pusi nelitum ahin pen tame choningri pon. Lasi non apor ta dolo apot non lasi mo pen head jong la education alam si itum chethan ponlo sir, lasi labangso education along mo pen isi a-reply abang longlelang. Non quality education pusi itum hangjulo. Seta school ahem kave. Non, for example, Jirka Ingti arong ason son de. Lapen Borpung Tarapung na achuka si kedam na, hadak ta school ave. Ihum do. Sitame teacher atum ke bang chiklo jon thom pen itip. Chiklo jon phli pen itip si bang, ni thom bang dopo ako chedam tujupo. Hala dak lason si theklo. Pulote itum asomar atum ke kosonlo? Kepaprang atum thekpo. Lasi laso along ilitum council kechari atum punon, lapen state along kachari atum pulo, MP, MLA, EM, CEM atum, laso a-ot mate a-character abang ko-an akeme akenangsot sir. Nanghin. Cheso, labangso alam paklang. La non than aling seta, council along 30 department dolo. Lahai education a-department pensi jasemet lo kecharli, school ahem kekim, akimi lapen teachers atum aphan appointment, transfer kadokave keklem anta council pensi klempo. Ne. Lasi ladak jongsi a-department dokok aphi tame, education department dokok aphi tame klemkle pulo tangte lake a-ot si kaheno lo mati lake. Kalang. Laso aphuthak. A-ot si kaheno lo lapen eson abang ke hala itum abang, abang ke la autonomous council la ali ave pu kapeklangji aphan hala keche a-government, keche a-sorkar atum lake klem. Nangtum autonomous council dokok ta thangta cheklem thekthe pu hadi. La peklang kangtungpo, la amat la council atum aphan khang thangta peklem longledet. Lason kecheplang ke jasemet ke la national party atum abang lake. National party atum pulo tangte hala election kethurdunji ahut ticket ta national party atum piji, dak kipiji ta dak Diphu kali, ha Dispur kalite ha Delhi si piji. Lasi hala national party high command atum aphan jasemet aning kapedokji aphan poisa thokdampo lapu. Ai laso poisa konat pen lo? La council apoisa lake. Kalang. School ahem kekim nangji apoisa. Master atum aphan dorma kepi nangji apoisa. Lasi alanglitum ticket nam ithurong titi le. Kalang, kalang. Lapen ajoksi school ta heno-etlo, lapen ke master adorma ta pi un-edet. Kalang. La master chot kali, akaprek a-department adorma ta pi un-edet. La apotsi lake itum a-ot adur ta kaheno lo. Athema ticket kelongji aphan loksi edet ta kachejor, lason cheplangdet. Kalang lo. Kalang. Ticket kelongji aphan lok. Ya. Lake ot adur kaheno apotlo lake. Kalang. Emethang akhei amonit atum aphan kachinghon he, kachingjinso se apotlo lake. Kalang. Agyan kavelo lake. Anke agyan kave pulote mo pen alam nanglelo. Kopi apotsi agyan kave. Nang khei amonit, nang don nang rap, nang khei amonit atum aphan chelangle te mo Hemphu nangphan kopine nangviji pu nang mathathedetlo ke di. La apotsi alanglitum son vi undet. Videt titilo. Lasi alam abang ke lapulo. Chethan aling ta Hemphu aphan abang kaphere abang, aman kipi abang, lit chotche te, itum adet ta chinghon un-e, lapen akhei ta chinghon un-e. Athema jong hele nang chinghon he seta nangphan komatlo nang-eneppo. Netum high command atum nephan nangnepnedetji ke pu aning therong titi. Nanghoi aphan loklo, ison pen abang ke. Lasi ladak kamatha damji abang ke lahenlo. Phurkimo le itum langdam tame, history le langdam tame, adet alongri aphan kachinghonpik arecho tame asongja atum tame, lake kachejor ke aphi alamlo, amethang apran si chipidetji. Lason mati di. Phurkimo along ke, history along ke. Lasi non ilitum Karbi Anglong a-context, Karbi Anglong kethe keding, arleng kethe atum abang ke, ninghoi le ingni longver anta me. Laso EM CEM le man longver anta me pu la, la-an ver. Longle kanghon kangjinso asap ta ave. Amethang akhei kangchir kelangit, voreng kelongdunji asap ta kamatha dam ave. Politics pulo tangte, amethang akhei aphan jorbom nangpo, chobai ponbom nangpo, ason ason election arui lote tangka ron nangpo, lapusi apor pi padambomlo. Development ta nangji komarli ho. Hemprek ta hangbom nang, development ta klembom nang, pu lake lam kali mati. Nga ako itum kaningje apu di ho. Chethan aling seta election kehai nangji, pule. Ako election kehaiji aphan ke chobe choke ta klem nangpo. Hai nanglang ke ho, pu. Kalang. Lasi laso abang ahoklo, hai ta hai nang la. Ahoklo, haihe te klem un-e. Kalang. Seta nai, ningkan 70 lo ason kehai. Kalang. Kalang. Kehai atum anta klem thekthedet. Klem thekthedet lo. ajahak keklem theklo, ajahak kadokave atum abang ke ili pupe, jadi ajahak keklem theklo. Seta jasemet ke ASDC ahutsi klemlo, regional party ahutsi. Lasi laso alam abang election kehai nangji pu amatsi akahingno ta klemthu varet titi lote lake itum election ta hai naklo lake. Lapu ye. Kehai chot la, alam kele abang ke election kehai le all in all, and all, and all la kali, kejut pen kecheng ke la election kehai lapu abang kali. Election kehai ke isi arisim chot anat. Isi a-step lo, isi kengkam chot. Arisim. Akeme keklemji aphansi arisim chot anat lake. Apot arisim ke-otling, hala arisim ke-ot abang jongsi aning heno dak bom pulote nang election le hai dia seta thang klemkle, klemkle lo. Heno ne lo. Lasi e-ot mena la, kethan ling ta lahelo. Mo heta ningje hedi hala, ajahak atum pulo nang documents ave, si nang hala, PNRD apoisa kuti 14 withdraw det, en namdet amat ha Thailand dam-idet. Lake luksan piklo seta ajahak atum pulo he, nelitum aphan. Ye nangtum documents ave, te pusi kaningjelo pulo. Documents kelongji ta non kesung krung. Ako la jongsi documents ave pen ahok helo pulo tangte lata itum pu un-e. A documents avedet apot la ahok he pu pu un-e. Athema ahok ason ke jok ta ningjejedetji mene. Jok ta ningjejedet apotsi la ahok he pu pu un-e. Ako ison ajahak alam abang ke, ahok he alam ta jat ta ningje thu-etji mene. Seta la ajok ta ningje-etlo apot la ahok lo pu pu un-e. La ahok he hala ke. Yo. Lasi jok ta ningje-et, documents ave si kaningje, documents do si kaningje apot la ahok he pu alam kali la ka. La abang ke, la la. To sir. Akero paper pilo lasi thangnat ling seta ilitum edet elongri ekhei ejeng jati elam ki, elam eki jongsi itum penang verji, cherai longver nangji, klem pon bom nangji pulo tangte aphrangsi ining abang ingthir-et nangji. Ajat asai along le klem ta kanghon kangjinso lapen keklem kedam ason amo an tame ilitum ahok alam pensi itum than pon bom nangji lapen mum pon bom nangji. Lapen democratic ba democracy pu itum chinilo. Inutvet pen ke itum un-e, thangkam ajat asai le itum klem ta. Lasi bang parliament along ta itum chethan bomlo. Bang 545 do hadak. Bang 545 angbong pen, bang 543 ke direct election pensi chethanpo. Bang hini abang ke nominate pen ingvai ponpo, papleng ponji pa. Lasi parliament along ta lason nangthaklo, inutvet to chim kali hadak. Lasi government kepangni sorkar kechari nangji aphan ke la 545, bang 545 angbong pen komat a-MP atumsi, a-party atumsi ke-ong ma, abe ke-ong ma, halatumsi det chari longpo. Lasi itum kecharli dam nangji abang ke lahenlo. Rat aphan jongsi ilitum pathek pareji pulo tangte, leader atum aning mesen pensi itum kam klem pon nangpo. Lapen inghon pon nangpo. Lapen nangliphan mo recho nangkebaji seta halabangso ilitum kanghon kangjinso pon arat atumsi recho anghoi along pangni longpo. Lahenlo. Lasi ilitum adet ke democratic country apot, rat atumsi ajakong lo. Rat atum pi haidet si hala songja po tame, songja pi tame jakong longthuji. Lahenlo, lasi non ilitum keklem pon nangji abang ke lahenlo, ining chepamesen pen ilitum ho, inglong aso kachesong ho, inglong aso apharman aphansi kethek kere lo kecharli pen punon, sports ahin punon, ason ason, kethip ketheng punon, ason ason, boreng keklem punon, ajat tame kethe kebi avelo kam ke, sai keklem ke. Lahai an tame auto kevek atum, han kejor atum, lason athaksi sangti punon, arlong punon, kiphur atum, chot atum, artist atum punon, painter atum punon, angton tame amethang adet alongri aphan kachinghon abang ke o-edet nangji pusi neli ahin pen tame choningri pon. Lasi penang ave talk show on Sixth Schedule to the Constitution of India and Autonomous State. 460 episode along nangkelangdun akorte lapen ingjir, jirpo jirpi donrap atum aphan tame choningri-lo, nelitum a-talk show apor abang nanglitum share pon-ik bomtha, ilitum labangso achersovet achatai pen ilitum ongdung Karbi lapen Inglong arat aphan isi gyan kipi ponji aphansi nelitum bor-i pon bomlo. Lasi labangso kabor-i along nanglitum tame nangcherap nangchetongdun bomlo, lapen non kevangjilang an tame nanglitum nangcherap chetongdun bomlo pusi ning kethe pen nanglitum aphan pachini pon. Lasi pining ave abangke a-talk show abangke nelitum lapu-ansi kangtonlo, kadokave aphan tame ajo keme kardom. Kardom.